Oleh-oleh gua mana? Habis dari Finland. Oleh-oleh gua. Banyakan lu anjing oleh-olehnya macam jok lu ya. Om Agil. Woi, Namanya. Mau dibawain celana nggak? Boy. Wes. Oh ya nih. Biru ya. Nggak usah. Kakanda. Nggak usah. Katanya. Ini dari jam berapa? Dari jam berapa? Dari jam 5.30 udah di sini. Takut di sini nggak? Pulang dari apa di mana? Gua udah intai semua dah. Iya. Oke. Nah, lepas ini guys. Hah? Apa? Iman. Ini kode Iman.